Minglaba, Samaru Dinili Lamaga, internal structure of a binc of a binc. Pejisi a twin by Tisamu Ponza. Kesaya. Two large kidney shake cotadina, two naku large timare kidney shake, Jauka Pondera, Cotadida, see you. Jauka Pondera Pejis in Nakugo, closely Nigaswa, attached to a Ganirago, to each other near Takunetaku, and same near on removing the seco a secungo pelalution. Robettis a pimpa a congo dwellution, a twin machine, a Jimare Behu Pondera, sorry, Jauka Pondera Nakugo, to a Galia, to Yara, not Yabo, da Jauka Ponzame. Jauka Ponzame, Aranakua, Nenetin Sankani. They are thick too, because a bezansuro, for a store in then the Gandema Asari to long talo. Rodia got a leader Nema Asari to long tara pete to ye ha 2 million. The Cottleiden Sayer also suffered 10 sound, the very first pair of the lee of the seedling, a pimba. Leave a year, first pair, but Tamazon a year. But Tamazon a year appear 10 sound, Rodina Maga, the pet. The two large kidney shaped cotyledon, Jimare, Jagabundere, Amayo. Cotyle closely attached to each other are seen on removing the sequengo pelalution niame. They are thick because for the store in them, Paluronsoro, to them are Asari to Langtare. The cotyledon also serves as the very first pale leaf of the seedling. Sayatema, Asari to Langtaraga, 2 needed. The met to have a fiddle. အပင်ပေါက်လာလို့ရှိရင်ပထမဆုံးတော့အရွက်အဖြစ်သူ့ကိုမြင်ရမယ်။အတန်တွဲဖတ်ကြည့်အောင် Two large kidney shaped cotyledon closely attached to each other are seen on removing the seed-coat. They are thick because fluid stored in them. The cotyledon also serves as the very first pale leaf of the seedling. ဆေးရွက်နှစ်ခုကြောက်ကပ်ပုံတံ Two large kidney shaped cotyledonအစိတ်ကွန်ကိုဖယ်လိုက်လို့ရှင်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုနီးကပ်စွာတွေ့ရတယ်။ closely attached to each other are seen on removing the seed coat. သူကအစာတွေတုံလောင်ထားတဲ့အတွက်အရွက်ကထူနေတယ်။ They are thick because food is stored in them. အဲ့ဒီဆေးရွက်က the cotyledon အပင်ပေါက်ရဲ့ပထမဆုံးတော့အရွက်အဖြစ်ထမ်းဆောင်တယ်။ Also serve as the very first pale leaf of the seedling. ဆက်ရအောင် on pattern then အဲ့ဒီပူကတ်နေတဲ့အစိတ်နှစ်ခုကိုခွဲလိုက်ရင် a calf ကွေးနေတဲ့ embryo တရေသားလောင်းလေးကို is seen မြင်ရတယ် attached at the micropylon တစ်ဖက်မှာတရေပေါက်ဖက်မှာတွေ့ကပ်နေတဲ့ကွေးနေတဲ့တရေသားလောင်းလေးကိုမြင်ရတယ်အဲ့တော့ဒါလေးကိုကြည့်ပေါ့ဒီအပိုင်းလေးအခုဒီမှာဆီယမကကာလာချိန်လိုက်တဲ့အနီရောင်လေးဒါလေးပဲเนาะအဲ့ဒါလေးရဲ့တရေသားလောင်းလေးပဲကွေးနေတဲ့တရေသားလောင်းလေးကိုမြင်ရမယ်အဲ့တော့ဒါကဆက်ပြီး the cylinder သေးတဲ့ acute ချွန်ထက်တဲ့ and အစုံ of the embryo တရေသားလောင်းလေးရဲ့ is the radica အမြစ်လောင်းအခုဒီမှာเนาะစမချဲလိုက်တယ်မလားချဲလိုက်တဲ့ရဲ့ဒီဘက်အစွန်ဒီကွေးနေတဲ့ဟာလေးဒီကွေးနေတဲ့ဟာလေးကဘာကြီးတော့ radica မှတ်တွေ့လားဒီဘက်အစွန်လေးက radica which will grow into the fuchsia root အဲ့ဒီ radica လေးကြီးလိုက်ရင်ဘာဖြစ်ပြီးတော့ fuchsia root ဖြစ်လာမယ် radica လေးကြီးလိုက်ရင် fuchsia root ဆိုတာကနောက်တစ်ချိန်မှာသူကဘာဖြစ်သွားပြီတော့အညွန့်လောင်းအမြစ်လောင်းနော် fuchsia root မူလမြစ်အမြစ်လောင်းဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဒါကဘယ်သူအတွက်တုံးဆိုတော့ radica အတွက် the small feathery structure ငှက်မွေပုံတဲ့ at the opposite end အစွန်တစ်ဖက် is the plumule အညွန့်လောင်းအဲ့ဒီအညွန့်လောင်းကနောင်ခါမှာဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့ plumule ဆိုတာ potential shift ဖြစ်သွားပါမယ်အစွန်ပြောကြည့်အောင်ဒီမှာပါဒီဘက်အစွန်တစ်ဖက်က radica ကနောင်ခါမှာ fuchsia root ၎င်းရဲ့အစားတစ်ဖက်မှာရှိနေတဲ့ငှက်မွေပုံသဏ္ဍာန်က plumule အဲ့ဒီ plumule ဆိုတာနောင်ခါမှာဘာဖြစ်သွားပြီးတော့ potential shift ဖြစ်သွားမယ်
ရပြီနော်အဲ့တော့ဒီအထီးကတစ်ဖြက် radical နဲ့ pru mu အကြောင်းဖြေပါဆိုရင်ဒီအထီးဖြေ the cylinder acq ကနေစမယ်နော် radical နဲ့ pru mu ဆိုရင် the cylinder acq ကနေစမယ်အတန်ထွက်ဖက်ပြီး on pattern then a gun embryo is then attached at the micropylar end the cylinder acq end of the embryo is the radical which will grow into the fuchsia root the small filtering structure at the opposite end is the pru mu or potential shoot အဓိပ္ပာယ်နဲ့တွေ့ရအောင် on pattern then ခွဲလိုက်ရင် a calf embryo is then attached at the micropylar and ကွေးနေတဲ့တရေသားလောင်းလေးကိုတွေ့ရမယ် the cylinder acq end of the embryo is the radical အမြင့်လောင်းလေးက which will grow into the fuchsia root radical နောင်ခါမှာကြည့်လိုက်ရင်ဘာဖြစ်သွားပြီတော့ fuchsia root ဖြစ်သွားမယ်เนาะသူက fuchsia root ဖြစ်သွားပြီ the small filtering structure at the opposite end is the pru mu အညွန့်လောင်းကဘာဖြစ်သွားပြီတော့ potential shoot အညွန့်ဖြစ်ပြီရမလားဒါက potential shoot ဖြစ်သွားပြီအဲ့ဆိုရင်ဘယ်နှချက်ဖြစ်သွားပြီတော့နှစ်ချက်ဖြစ်သွားပြီအဲ့ဒါနော်နှစ်ချက်အပေါ်ဘက်ကပါပြီတော့ sequel ဒုတိယတစ်ခုက radical နဲ့ pru mu ကဲအခုအောက်ကိုဆက်ရအောင် a cylindrical exit cylindrical ဒုလုံးရှိ exit ရိုးတန်း connect ဆက်တွေ့ထားတယ် the radical and the pru mu radical နဲ့ pru mu ကြားထဲမှာဆက်ထားတာက cylindrical exit ဒါပေါ့အခုဒီဘက်က pru mu ဒီအောက်ဘက်က radical ဒီကြားထဲမှာရှိနေတဲ့ဟာလေးကဘာကြီးတော့ cylindrical exit CY LIN DRI CAS cylindrical ASIL exit ရိုးတန်း the hypocondyle ဆေးရွက်အောက်ထွက်စဆေးရွက်အောက်ထွက်စ line တည်ရှိတယ် below the point of attachment to the cotyledon ဆေးရွက်ရဲ့အောက်ဘက်မှာတွယ်ကပ်နေတဲ့အမက်က hypocondyle and above the attachment အထက်ဘက်မှာတွယ်ကပ်နေတာက is the epicondyle အဲဆိုရင်သွားကြည့်အောင်ဆေးရွက်ရဲ့ဒီရဲ့ဆေးရွက်ပေါ့နော်အခုဒီမှာရှိနေတာဟာကဆေးရွက်ကနေနေပြီးတော့ဥမာဒီမှာပေါ့ဒါမြေကြီးရဲ့အောက်မှာအစိတ်ကိုစိုက်လိုက်တယ်အမြစ်ကလေးကထွက်လာတယ်မြေကြီးတဲ့ကိုကုတ်တွယ်လိုက်ပြီးနောင်အခါမှာဒီရဲ့ကုတ်တွယ်လိုက်တဲ့အမြစ်ကဖြောင့်တန်းတယ်အပေါ်ဘက်ကိုတက်လာတယ်အခုဒီမှာရှိနေတဲ့ရဲ့စိုက်ထားတဲ့ဆေးရွက်ကမြေကြီးပေါ်ရလာလို့ရှိရင်ပြန့်ကားသွားမယ်အညွန့်တွေထွက်လာတယ်အဲ့လိုမျိုးအဲ့တော့ तू ကဒီလိုမျိုးဒါကဘာလို့ cotyledon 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 ဒါပေမဲ့ तू အရွက်အစစ်လားမဟုတ်เนาะစီဒလင်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာထွက်လာတဲ့ cotyledon အဲ့တော့ तू ကပြောထားတယ်မလား first pair only of the seedling ဆိုတာဒါကိုပြောတာအဲ့တော့ cotyledon ရဲ့အောက်မှာရှိနေတဲ့ဟာက hypocondyle HYPOCOTYL hypocondyle cotyledon ရဲ့အထက်မှာရှိရင် epicondyle EPICOTYL epicondyle အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်ရင်ရှင်းမယ်နော် cotyledon ရဲ့အောက်ဆိုရင် hypocondyle ဆေးရွက်အောက်ထွက်စားဆေးရွက်ရဲ့အောက်ကနေထွက်လာတဲ့အစ cotyledon ရဲ့အထက်မှာဆိုရင် epicondyle ဆေးရွက်ရဲ့အထက်ထွက်စားဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီနေရာမှာကြည့်ဒီကွင်းလေးဆိုတာအဲ့ဒါ hypocondyle ပဲ HYPOCOTYL hypocondyle အဲ့တော့ဒီဘက်တခြားတစ်ဖက်မှာရှိနေတာဘာဖြစ်သွားမလို့ epicondyle ဖြစ်သွားမယ်ရပါနော် epicondyle အဲ့တော့ဒီဟာကြီးကဒါဒီအဆင့်ကဘာဖြစ်သွားမလို့ဒီအဆင့်ကနေတဖြည်းဖြည်းကြည့်လိုက်လို့ရှင်မြေကြီးပေါ်ကိုဖြောင့်ထွက်လာမှာပေါ့ hypocondyle ရပါနော်ဒီဟာလေးက hypocondyle အဲ့တော့ဆေးရွက်ရဲ့ cotyledon ရဲ့အောက်မှာရှိရင် hypocondyle cotyledon ရဲ့အထက်မှာရှိရင် epicondyle the embryo တရေသားလောင်းတွေ eventually တဖြည်းဖြည်းချင်း develop ဖွံ့ဖြိုးလာတယ် and grow into a seedling အစိပ်ပါဖြစ်သွားတယ် and finally နောက်ဆုံးမှာ into an adult plant အရွယ်ရောက်တဲ့အပင်တစ်ပင်ဖြစ်လာပြီအဲ့တော့ embryo ကနေနေပြီးတော့ seedling ကနေ adult plant ရမယ်နော်ကဲအဲ့ဒါဆိုရင်သူ့ရဲ့အတန်ထွက်ကိုဖတ်ပြီး a cylindrical exit connect the radical and the pru mu the hypocondyle line below the point of attachment to the cotyledon and above the attachment is the epicondyle the embryo eventually develop and grow into a seedling and finally into an adult plant အတန်ထွက်ဖတ်ပြီး a cylindrical exit ဒုလုံးရှိရိုးတန်း connect the radical and the pru mu radical နဲ့ pru mu ဆက်ထားတာက cylindrical exit the hypocondyle line below the point of attachment to the cotyledon
ဆေးရွက်အောက်ထွက်စားကကော်တလီတန်ရဲ့အောက်ဘက်ကနေထွက်လာတယ် And above the attachment is the epicondyle ဆေးရွက်ရဲ့အောက်ထွက်စားအထက်ထွက်စားကကော်တလီတန်ရဲ့အထက်ဘက်ကနေထွက်လာတယ် The embryo eventually develop တရေသားလောင်းတဖြည်းဖြည်းကြီးလာတယ် and grow into a seedling အပင်ပေါက်ဖြစ်သွားပြီ and finally into an adult နောက်ကအရွယ်ရောက်တဲ့အပင်တစ်ပင်ဖြစ်လာမယ်ပုံကြည့်ကြည့်ရအောင်အဲ့တော့သူ့ရဲ့ဒီရဲ့အဟာလေးတစ်ဖက်အခြားတစ်ဖက်အောက်ဘက်မှာရှိနေတာက radical sorry အစွန်းက RADICLE radical radical ဘက်မှာရှိနေတာက hypocondyle hypocondyle ဒီဘက်မှာရှိနေတာက epicondyle plumule အရင်လာမယ် PLUMULE plumule ရဲ့အထိပ်မှာဆိုရင် LPCODYL condyle အဲ့တော့ဂျားထဲမှာရှိနေတဲ့ချိတ်ဆက်ထားတဲ့ဟာကဘာတွေတုံးဆိုရင် cylindrical axis CYLIN DRICAS cylindrical AXIL axis cylindrical axis radical hypogonal apical plumule အဲ့ဒါတွေအားလုံးတွဲလိုက်ရင်ဘာဖြစ်သွားပြီတော့ embryo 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 တတိထားလောင်းဖြစ်သွားမယ်ရမနော်အဲ့တော့ဒီဘက်ကပုံကြည့်ကြရအောင်အပေါ်ဘက်မှာထွက်နေတာက epicondyle အောက်ဘက်ကထွက်နေတာက hypocondyle ဆေးရွက်က cotyledon အပြင်ဘက်ကအခွန်က စီကုတ်အစေခွန်အဲ့တော့ဒီမှာကဘင်းစီပဲကြီးစေရဲ့နှစ်ချမ်းတိုင်ဒီဘက်ကကွန်စီပြောင်းဘူးစေရဲ့ဟာမိုနိုကော့ဆေးရွက်တစ်ရွက်တွေပါတဲ့အစေအဲ့ဒါကိုဟိုဘက်ဒီဘက်ရှင်းပြထားတာအဲ့တော့ internal structure of a binsi ရဲ့မိခွန်းတစ်ခါတည်းလေ့လာရအောင် The cotyledon of binsi are large ကြီးမားတဲ့ and kidney shape လို့ပြောတဲ့အတွက် true The cotyledon of a binsi sat at the very first pair or leaf of the seedling true A straight embryo ဖြောင့်တန်းနေတယ်တဲ့သူကဘာဖြစ်မလို့ cut CURV cut ဖြစ်ရမှာเนาะအဲ့ဒါဆိုတော့ false အနောက်ကိုတော့မဖတ်တော့ multiple choice the plumule pedicel radica funica funica ချက်ကျို radica အမြင့်လောင် plumule အညွန့်လောင် in the embryo of a binsi will grow into the fuchsia root ဖြစ်လာမှာဘာလို့ဖြစ်မလို့ radica ဖြစ်တဲ့အတွက် C the in the embryo of a binsi potential should ဖြစ်မှာကဘာလို့ဖြစ်မလို့ plumule ဆိုတော့ A a cylindrical acute end of the embryo of a binsi cylindrical တဲ့cylinder acute of the embryo ကဘာဖြစ်မလို့ radical D ကွက်လက်ဖြစ် on pattern the cotyledon a calf embryo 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 the cotyledon also set the very first pair or leaf of the seedling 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 The hypocondyle line below the point of attachment to the cotyledon. COTYLEDONS cotyledon. A cylindrical axis connect the radica and the plumule. PLUMULE plumule. Number provide label and caption to the given diagram and state the function of the sequel. Or provide label and caption ဆိုတာသူကဘာလို့ညွှန်တာတော့ဆိုရင်အခုဒီရဲ့ internal structure ရဲ့ figure နော် figure 4.2 ရဲ့ပုံကိုအညွှန်းတက် function of the sequel ဆိုတော့ဘာလဲတော့ external external မှာရှိနေတဲ့ sequel ရဲ့ function ကိုဖြည့်နံပါတ် B name နာမည် outer and inner sequel of a binsi and ဆိုတော့တစ်ဖြက် outer ဘာလို့ခေါ်တော့ testa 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 inner ဘယ်လိုခေါ်တော့ TEGMA tegma state ရှင်းပြပါ how the sequel function အဲ့ဆိုတော့ဘာလို့ဖြစ်မလို့ the outer sequel is the testa and the inner sequel is the tegma the sequel ရဲ့ function က is to reduce evaporation from the sea and to protect it against diseases and mechanical injury နော်ငါမှတ်တယ် give fully labeled diagram of external structure of a binsi တယ်လားအဲ့ဒါဆိုရင်ပြင်ပါဟာကိုပုံဆွဲ state the nature of highland နဲ့ micropyle
highland နဲ့ micropine လို့ပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက် external ရဲ့ highland ကဘယ်ကနေစဖြစ်မလို့ highland က near the middle of the convex A of the C there is a leftovers called the highland အဲ့ဒါပဲ micropine ဆိုတော့ဘယ်သူရတော့ a small pore at one end of the highland is the micropine through which the pollen to enter the ovule and from which the embryo will grow out of the seed เนาะအဲ့ဒါဖြစ် B give fully liver diagram fully liver diagram ဆိုတော့ကိုကပုံဆွဲပေးရမယ်ဘယ်သူအကြောင်းလို့ဆိုတော့ internal structure and state the nature of cotyledon cotyledon ရဲ့တဘာဝ cotyledon ရဲ့တဘာဝဆိုတော့ဘယ်ကနေတော့ဆိုတော့ two large kidney shaped cotyledon closely attached to each other asking or removing the sickle they are dead because food is stored in them the cotyledon also set the very first pair of the seedling အဲ့ဒီအထိပဲနော်ပုံဆွဲအဲ့ဒီအထိဖြည့်9မှတ်7 description ပြပါ external structure of a Binzi relevant diagram ပုံဆွဲ external စာဖြည့် state the nature of the internal structure of a Binzi with relevant diagram internal structure ပုံဆွဲစာဖြည့်7မှတ်ရမယ်နော်အဲ့ဆိုရင် internal လည်းပြီးသွားပြီ external လည်းပြီးသွားပြီနောက်တစ်ရက်ကြလို့ရှိရင် miss screen ကိုသွားရအောင် goodbye class